Nizor maa bafolla, dada dadi, nana nani, beggúnolla 5000 gua tiañ loi gosái der, Allah kobul gorí loi. Ze niyete de niyetore furon gorí de Allah. Ó Allah, añárar dadu Muhammod Nur sáfore Allah, tui bággitta banaiyos. Bidecor musafirir zagar mazé aiyonor baade yó maa bafor doulotore fuare loi zibon goriya banaiyos. Allah, Muhammod Nur báiyore ei cúkuriya iyanore beci beci goribar toufik di. Allah, maa baf duno zonor hayator mazé, sehetor mazé, akolot, buddir mazé beci beci borkot di. Ó Allah, tará baf fut ekana goittí beggúnor afosor mazé muhabbotor bazar bana di. Ekzonore arekzone kodor goriya bana di. Ó Allah, e sorkare usila banai, e madrasare zoriya banai, añárar dadu Muhammod Nur sáfor hás kamor mazé, codori bebsar mazé beci beci borkot di. Ó Allah, Allah, tui eki madrasa doiya banaiyos. Allah, 5000 tiañ, 10,000 tiañ, lak lak tiañ sodka goriya banaiyos. Ó Allah, tor hazanar mazé hono kissur komi nai. Allah, کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں۔ Allah, tor dorbarot hono kissur komi nai Allah. Duniyat ahérator sabi hazana tor átot nani Moula. Allah, Muhammod Nur bái Allah, Allah, asmanot zominor zeto kisimor afot bipod musibot asé, asmanor bela asmanor uore tuli banai, zominor bela hímmikka dosai di. Allah, Muhammod Nur báiyor zibonor mazé aman cánti kayem gorí di. Ó Allah, izzot ala mal doulotor giros bana di. Izzot ala bou beti fuaindor giros bana di. Ó Allah, e sodkare usila banai, Allah, cónore raham, borore izzot goriya bana di. Ó Allah, maa bafore beci beci kodor goriya bana di. Ó Allah, maa bafore Muhammod Nur sáfolla beci beci dua goriya bana di. Maa bafor murubbi ókkolor dua loi loi Muhammod Nur báiyor duniyat ahérator kamiyabi nosib gorí di. Ó Allah, zedún muckilat ókkol asé, muckil ókkolore hol gorí di. Ó Allah, duniyat ahérator zedún muckil ókkol asé, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر. Allah, tui beggúnore sodkar zoriya hol goros nani Moula. Allah, hayatore lamba goros nani Allah. Añárar dadu Muhammod Nur sáfe zedún kurbani ókkol gorér, wokf ókkol goijjé, madrasa ókkol goríbar zaga diyé, Allah, tui iín beggúnore zoriya banai, 5000 tiañ kec sodka gorér, iín beggúnore zoriya banai. Allah, tar zedún muckilat ókkol asé, beggúnore hol gorí di. Hayator mazé beci beci borkot di. Ó Allah, lamba mozid koumor hédmot ókkol goriya bana di. Ó Allah, deci baci beggúnore bukot loi kuri kura boni mumikka zoiya bana di. Allah, tui eki beggúnor fottí zonor somor kutum banaiyos Allah, bifotor hóbor loiya banaiyos Allah, aramot de biyarammar hóbor loiya banaiyos Allah, gorib ókkolor hóbor loiya banaiyos. Fura zibonor mazé dinganori mari tade hori dari duniyattún zoiya bana di. Ó Allah, e sodkare usila banai, maa baf duno zonor zibonor mazé, hayator mazé beci beci borkot di. Ó Allah, e maa bafor thengor tole behestot de tar yakin loi maa bafor hédmotgar bana di. Ó Allah, e maa bafor gun tuáñra buzí no faijjó Moula. E Allah, zeddúr fari heddúr hókkanore adai goriya bana di. Ó Allah, e sodkare usila banai, ahératot maa baf, bái beradar, bou beti beggúnore loi ek kattha gori jannat nosib formai diyo. Amin.